sudah saya sedot tadi, kebetulan hujan dia menemani, nanti saya duduk. Teman-temannya ini mau jadi apa nanti, rencananya mau jadikan sotek kain misalnya. Karena ini musimnya lagi panas, tiba-tiba hujan, menentu cuaca teman-teman. Saya ikat dulu sementara, kapan ada waktu saya mau rakit lagi. Yang penting sudah diserut, tinggal negul-negul, terus ditukuk. Kalau naik syukur, kalau enggak beli lagi layangan yang baru. Ya sudah begitu dulu, nanti sampai ketemu di saat sudah naik. Bye bye.